2022 ingdeng phli Havar Festival kejutsi arni kepaman pon. Duarbagori Daihori adunghet Langthoi Thepi arat atum tovar kacheleng kesung. Mohon Hanse ahem Barithe Bari-e ase karkli. Longkiri abirta pen neli Samia Biri Kropi, non birta angton pen arjupon iktha. Pining asengkan Havar Kangthur Ateran mate thihek pen HKA Rongthilu Rongplimplam atum patirpi ponsi Rongplimplam pathu aklam along kepaman pon kejutsi arni kepaman pon labangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun lake KAAC Speaker Longki Timung lapen VDC Chairman Rajbu Teron, KSA Dillai Aro lapen kaprek kaprek kethe kiding atum chetongdun pen mei mesen pen pajut pon. Manja pen Bidya Sing Timung, Inglongkiri abirta. Lang ahut abangke kemathadun abangke do puke lahenlo je, ajat le punoi seta ruling party aphansi, emena aphansi sacrifice tangdetlo po, ruling party aphan abangke keklemdun abangke jo padap seta mene chepaduk pen klemdun ikpo. Puvoiphit seta mene non amat abangke neli ahin pen abang, neli pu-an proper experience kakuri long pu abang pu lapuson neli chematha ik lang. Pu lasi angdeng angdeng pen neli la daito klem ikun chiji ateng pen la, laso ateng si non ko abangke dun ikbom si kangsung ik lang. Pu aphrang la neli ning kachesik mek pu ajat abangke matha koi pu abangke neli thangta ave ik lang. Atu school, Rongplimplam LP school pu, laso LP school non het pen kalilo. Anke dak residential abangke Langroipara atum penang an do. Ajoine neli knowledge along ta hodai ta neli chairman man neli puta. Labangso knowledge bang ikve. Lasi non adu bang ATC scheme pen jun tu kedeng long abangke booking approval kuri iklaplo hoda. Lasi by January achiklo pen masi akam start pon iklo. January achiklo pen start ponlo pute labangke keklem technical delay ko-an do-i ma anchotlo. Technical delay le jongsi ave putangte ilitum akham me chiklo jon photro kangbong tang pen ilitum labangso atovar chehelat iklo. Nangli ahin pen labangso festival aphuthak isi thini than. Okay. La. Non si singthulang lasi. La bang. Kenang kudi bang ne lasi ansi arlong pi aphan. Dover chiarin si pachini aphan. Dover aphan chini la. Jasemet laso festival abangke nangtum pulote Rongplimplam lapen Rongthilu ahavar along kapaphihup pen kapaprangji aphan laso isi kemang si kipi ponlo pulo, lasi nangli ahin pen nangli MAC dotik ba EM ta longlo nangli ahin pen, laso angbong pen nangli kopilo dak kerap tang ke? Dak Rongthilu lapen dak Rongplimplam neli he-o pu kali, dokor pancha khasi dak Rongplimplam, dak Rongthilu ta dak irrigation lo, open seta kimsi lo, lapen rubber ta klempilo, laso ta hala community hall ta pilo, laso ta bojar ta dak pado pilo, laso ta penang pilo, dak Rongplimplam ta, ko arlo ta community hall pilo, ko dak la, dak no kem mong bisa, pen seta kimpilo, ko ta beg maru ta community hall pilo, dak la community hall pilo, dak padolo iban apal Rongplimplam. Daihori adunghet kedo Langthoi Thepi Lindok Rongpi arong arat atum pini arni anta sorkar pen tovar aphan thangnat kerap theklongle pinlang. Lasi hadak kedo arat atum pherangke atum kahumri dam ahut nangchethandun atengke, nelitum keso le hospital le cheponji sitame juja-e pensi chepon nangkoklo lapen tovar ebeng an penang atum ke akopai kelangno pen ajok kithi atum ta do-o-olo pusi nangchethandun. Lapen kangbura Borsing Rongpi pen nangthandun atengke, nelitum arphek kejor ahut edon pen poisa 100 chirungsi JCB pen pahutlo sitame non nelitum inglong arat atum ke kepahutji aphan jakong avedetlo, sorkar aphansi nangkerapji aphan choningrilo puta pherangke athengno nangchethandun. Lapen haladak kedo arlosomar atum nangchethandun ke, nelitum arlosomar oso chopathe pen keso atum hospital chepon longle pen penang an atum kithi nang atum ta dolo, lasi nelitum arlosomar atum aphan nang-ingjinso selo ma? Non Karbi Anglong arleng kethe keding atum aputa nangchethandun lapen kedamtang election ahut ta tovar aphan ke nangchechak tekanglo sitame nangklempipe, lasi non nelitum Langthoi Thepi arat atum ke non kilik nanglele aphrang komat asorkar atumsi non prapjin pen nangkerap ma, hala aphansi nelitum inglong arat do-an ke election jokponpo athe nelitum kedam kevang sungpik anlo, sorkar aphansi tovar cholangdinglo. Duarbagori pen Dorsing Tokbi, Inglongkiri abirta. Tangte pini nangliphan neli nangkarju kangtung ke lalo. Pini nangli nelitum aphan a-channel aphan nanghanglo, pen ajoksi nelitum vanglo, lasi nangtum bikhek-koi nangtum akemang, nangtum kepachiniji, Karbi Anglong arat aphan kethanji, kepachiniji ke nangli kopilo gaonbura ahin pen kethanji ke. Aphrangsi nangli men chethan ya. Ilitum akemang ke lahelo. Nelitum laso dak kedam kevang ko-an ne keso. Hospital ke ne kedam kai tang kachongpo. Nelitum kuria ida teman sar se. Nangtum nanglang tong ke tahai lang ne. Chonghong ni jadi jo. Lasi rapding kan. Jotwa nangpalai pija bang aphan ding nelitum ke. Tangte ke hai kedamtang nanglitum aphan konane nangkerap nangkepajir labangso tovar aphan lason dolo ma? Tovar ni aphan ta avelang. Nangtum rong aphan avelang dei. Tovar aphan ke avelang. Lapen pu nangli mekar pen nangli ahin pen kopilo kethan nangtum ke? Nelitum keduk kesung alam si chethan unji pusi ning hanglo, lasi nelitum ning dong tovar kave ajoine. Nelitum kedam kevang keduk kesung hektik. Athema nelitum arni abang ke kesung. Ela abang si chelang athai kave. Lasi nelitum kechak song pusitame kepon nang. Abang ke arni abang ke kopai kelang no arni abang ke kithi nang, kithi tang kachevang nang kachelo. Labang kereng kachevang abang ke arni sitame. Lasi kedamtang akeja, akethe keding atum ke election aphrang aphrang vangpo, ladak keduk kesung alam nangthan tekang pensi election haidet lote nangrap ponpo pupo, election haidet lote ahar chi har chata theklonglelo. Lasi non kevangji election non vangbomlo, lapen ante bok helo, lasi la nelitum akeduk kesung nangkerap abang aling election aphrang nelitum aphan tovar nangkerap abang dolo puta ante nelitum ke ning kangsam thektiklo, lapen nelitum ke la aphansi cherapdun longpo. Lasi nelitum ahin pen ke kepachinidun alam thek la-an henlo. To, pini nanglitum ingjir ahin pen nangtum pen kopilo nangtum Karbi Anglong arat aphan kethan unji tin ke? 25 nong Nilip MAC constituency angkangpi Tokbi arong Nilip block arai Arkoi niphai 12 arni Mohon Hanse hem Barithe Bari-e ase karkli mate chojun ase karklipon. Lapen lapu kurusar Prodip Tisso pensi bangso chojun ase karklipon lapen ke Hemphu akurusar Senson Tisso, Borwa Rukason Hanse la alanglitum bang kethom pensi bangso chojun chepatirpipon. Lapen ke choche aphrang phrang tirim tiram ta chingdukpon pen ke bangso along alohi kachetongdun lake Nilip Hemphu Mukrang Pi Rasinja Aro lapen Duarbagori Hemphu Mukrang Pi Rasinja Aro atum ta chetongdun. Lapen ke heloving heloving alohi atum ta chetongdun. Phuloni, Rongplimplam, Deopani, Deithor penang an chetongdun. Armu bang 200 sose armu chetongdun lapen ke hormai kachetong 125 an chetongpon lapen labangso achojun along vomut vokan ta mesen mesen me-et pensi pachunpon longlo pusi kurusar Prodip Tisso pen thanpon. Rongjangphong pen Robinson Timung, Inglongkiri abirta.